Овенса сте месињом Снежана Христова, тај да в кадром отново сниман до квартали факултети, мати занимави нафтумен е проблеменца, а те пе нафтумен ге касијамен покана, да в канал бија каниндеамен те си кавенамен ге сад празновинен Василица, бахта оту овоту маро празники са вре роменге, мангас те пе несамен ге сад подготвине со букја, со керес. Това си поикате пекел, осармис, пржолис. Всичко, всичко, кои софра, то вола ми ге всичко точно. Те приминас обахтало Василе. А жанас кај си легенда за Банго Василе ту ме жанен лива? Сарцва жена си легенда. А што ли те пене са оменге? Ето те пене са оменге, легенда си бутбари ми чете. Е, на кратко, на две, на три. На две, на три те пене са оменге. Легенда си те примиря с наразушка, така тавен те беше на мен, те хан те пиен, тавен ме жам утре ме чая, ке тавен катка те. Сарто си пески. Сарто си пески на нова година. До нова година. Овси те адиция вече. Ток години ќе раз Василий, тај тарен, тај ќе работа со Василий. Дека традиција си буто давна, паша мен де корома. Корома, ава бути. Ајде, пера со стармес. Ајде. А што ли пене са менге, со требате товаски кајма за маре сар менге? Тове со ризи. Кало пипери, товес. Кимиони. Кимиони, товески. Оливија чорес, лоло пипери, бркине со кајма. Тај перес. А и пујка сар ке ропес? И пујка кавардине со шах. Кавардине чорес и оливија те пекео. Или кио товестке. Пекео кавардине со шах шукар. Чорес ке хари пани, Андре. Чорес хари оризи, Андре. Дол браси. Чорес антептија тобе се пујка. Чорес ошаханди тептија. Чивес ланди пърнја пеке отки. Готово си пујка да. О баните санди печка те пеке отки. Ба, на најсар без баница за ба, нова година. Нова година, сичко. Плодове, сладко, сичко. Киден пе со своја чука која вола бандидес. Бешен хан. Преди таре на смаре погаче, сака на кере на рока бутбукја. А кана со керес ту, со ка тобе Сандре? Ка кера во поржо за душена ми че, ка чора в хара рибија, тут ка чора пресно, да пшино ли скарадиња, огубе скарадиња, ка това поржо са чеку права. Те ка това се керио на дифорнија, те пекјон. Мангавте почавте мен, примерно, да ке празник есте, ако дека са с ненчинга раве, велито мен ге прошка? Треба тава, зависи на кој грешин ги асака на. Да, ако грешин ги маме, трети жа тала ма ги мен летра прошка. Ако грешин ги аса, манош, кај кармади, кај ги. Чука постарин ги аса, ти хорат на маги, ова ще ама тала пас ке прошка. Иначе... Прости едно пес, да, ке дес? Кајна са ми ги кодеха тава, тебе шоки со права, акендања, права, пења... Очаве, унуке, жамутри, сичко. Саволи, кида са ми ки маса, беша са ми ги прости на са ми ги... А разделнито ме ги подаракја или он најбаро подараки си да вкате бешенки со фара цело семејство? Ајке да вкаси ами ги. Да вкаси ами ги. Да вкаси имен ден. Ва, какви саки ме нуко си имен ден? Ме жам тре си имен ден, Василица. Какви да са ми беляки, как пијаток чешараки, а на гри са си наски. То ме са се вече онда. Ихилени ме чаве. Те знамо до бахца ципе, вес ипе. Саборе ромен. А не цела България, а от цела света се говори на Ардос, са си пе, бе, си пе, само се хилядин. А ки война да се спина на Украина, а на Русия ми чай, те на вол Марива, те на вол така жестока бутя. Иначе за всичко прости на сам, за всичко.